Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawis ni Rolando ni Leo ak anakan na, at umaray iti kasangay ti may sa agayim na. Kat dita, nakita ni Leo ni Amanda, amay sa abukalista ti banda. Isu ana panunot na, nga addan tumat banda, iti umada ni akasangay na. Kat ti grupo ni Amanda, tinapanunot na nga agperform. Iti sabali abangir, kasta unay ti pungtot ni Arturo, gaputasaan pa'y anagawin ni Amanda, ijay balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas anapauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wanyari hina, naawagam kadimot laeng ni Amanda. Sad pay, namin anon ngay nawagak iti cellphone number na. Ngam agriring laeng, sana pulos sa sumungbat. Talaga abuisit jay nga anak mo. Iti kanito asa na sumangpet dito'y balay. Kuyugan na kamapan iti balay ti gayem na. Masapula matuloy ti kalaysada kini Robert. Diyak itulo ka malugi ti negosyo ka. Ngam kasanon no saan lata sumurot ka data. Awanin ti adupay asaw. Basta kuyugan na kamapan iti balay ti gayem na. O, Amanda friend, iawat mo kanyak ti daduma nagatang tayo dya market. Siya kung timang bitbit. Amangan no marigatan ka. Saan, friend? Kabailak mat. Total, asidag mat ti balayo. Sigurado ka. Amok ngamin asan ka na irom itinadagsan na trabaho. Gaputabak ng kagat nga ron. Sikamat. Saan mat agaputabak ng ti pamilya nagtautak? Ket saan ko na masurusuro dagiti trabaho? Saan pa'y mat anala daw ti amin? Tapno mairuam ko ti bagik iti day taabanag. Sa bagay matkit di Amom friend, bilibak matkan ka. Saan ka akas ka dagiti daddo mga anak tibak na nga mata pobre? Kan nakasimsimple ka. Saan ka naisam itinginginaan nga alahas? Kan no anyapay dita? Gaputa simple lang mati kayat ko abiyag no bilang. Amo matan no anya ti arapaap ko. Saan ka di? Kayat ko ti agbalin a singer. Kan composer. Kat no mapasamak daytan. Agsurat akto pa iti kanta amang tadadal kan liwliwa iti asino man amakangag. Ay na, matungpal day tang arapaap mo gayam. Basta lakit di nagagat ka sumursurot iti banda. Mapasamak tumatla ang day tang arapaap mo iti biyang. Leo Barok, inton umay alawas gaya man ti kasangay mo. Anya ngay ti planom. Addan to paskan dito'y balay, nana. Maawis amin dagiti trabahador iti restaurant, ken addan to live band. Live band? Ne, itamag pa'y akayat mo ti mangala iti banda iti kasangay mo. Sigud mo't asaan ka anaisam iti kakasta abanag. Nagustuak ngamin ti nag-perform a banda idi inawis nak ni Uncle Ronaldo. Iti paskan ti gayam na. Isu aday jay. Napanunot ko, ngayon kasangay ko. Ayabak day jay a banda. Ala, makamu kang arod Barok. Sigurado ang naragsakto ti kasangay mo. Gaputaad da live band. Wenana, ken ad-addan to pa anaragsak, gaputa makitak tumanen diyan na pintas abokalista ti banda nga umay ditoy. Mag-iba ka ng landa. Wow! Talaga ang nagmayat ti panagkantam iti dayta, gayam. Talaga mat a feel na feel mo. Adda ka mat gayam di taya ni. Paborito ngamin day ta kanta. Kan nagmayat ngamin ti lyrics na. Pudno dayta. Kan bagay mo talaga ti old song a kantaan. Kuma, agbalinak tumat akas kini Kurita. Tinagkanta iti kankanta akitay. Gaputa kayat kumiti agsurat iti inspirational songs. Isu adi ka kumaagsardeng iti panagkantam gayam. Uray pa'y no saan da ka suportaran dagiti dadakkel mo. Adda kami laeng dito'y para ken ka. Mamati kami ka ni Sander iti kabaalam. Oh, speaking of Sander, isu ti umawawag iti cellphone ko. Mabit lang ha, tasong batak ti awag na. Hello, Yani.
Oh, Sander, nakaawag ka man. Wan, mawagak. Tay bagak laeng, nga adagig tayo into no may alawas. Nagustuhan nga min ti maysa di maray iti kasangay ti performance tayo idi. Iso aday jay, datayo kanu ti kayat nang ag-perform inton kasangay na. Kasta ka di? O sige nga, Rod. Ibagak adagos da iti ka ni Amanda. Iti kasta, may sagana may dagiti kanta para itigig tayo. Okay nga, Rod. Bye! Anya ti bagbagayo itay, Uncle? Pasensya kayo na. At ngamin ar-aramidag itay. Isu asaan ko unay ang nangag ti bagbagayo. Ti kunak, naawag akong ti banda nga ag-perform itong kasangay mo. Isungawanan ti parikot. Gapo, tanakasaganan ti amin. Kasta ka di? Agyaman ak ititulong yo, Uncle. Awan an yaman na kaanakan. Sayang laeng. Gapo ta saan ang maimatangan dagiti dadakkel mo ti panagkasangay mo. Daytoy ti umuna akasangay mo nga awan da nga agpadpada. Win nga rod, Uncle. Anya nga rod ngay. Talaga akas ta ti biyag. Sigurado ang naragsakan da mamaken papa. Iti ayan da ita. Gaputasan da na marigatan. Awanan ti sakit amarik nada. Manunalawas asaan na nagaw-awid ni Amanda. Nuapay mat ngamin, asaan na akayat ti paikalay sa iti anak ti kayong miabak nang. Mas pilyen nakit din ti agbali na singer. Wano sumali iti banda. Tinasayaat. Padasak manin nga awagan ti cellphone na. Barang sungbatan nan, ti awag ko. Hoy, Amanda. Itay pa nga agri-ring ti cellphone mo. Sigurado adag iti dadakkel mo ti umawawag. Hey, bay amlaang no agkaraawag dayani. Sigurado apagawiden daklaang idibalay. Oh, kadano pagawidan da ka di agawid kan? Anya nga iti amom, ang mga nusanda kan apilitan ang makikalay sa iti anak ti gayem na. Jakpat yan nga aramidan da dayta. Amamok da mamakan papa. Nuan niya timbagada, iso ti masurot. Sa anak amabalin ako muntra. Ay, anyan ti biyag mo gayem. Baknang kayo nga agpaiso. Ngam saan ka mat anaragsak. Gapumat lang iti aramin ti mismo at dadakkel mo. Sipod ubingat. Kanayo naklatan apas pasurot iti amin na pagayatan da. Angam itataadan nakam ko. Kan kabaila kong tagdesisyon. Masapul matan nga agdesisyon na para iti bagay. Oo niya, Yani, Amanda. Nakasagana kayo ka din para itikig tayo. Wen Sander. Ay na, talaga aswerte ti banda tayo kani Amanda. Agasam, Sander. Sipod nagkakadwa tayo kada Amanda. Nagsasarunon tigig tayo. Pudnot ako nam, Yani. Kasano? Napintas mo't ngamin tigayam ta. Saan laday ta? Ha? Nagmayat pa'y titimak na. Pasablugan nakmanan Sander. Pudnomat nga minti ko na ni Sander, Amanda. Talaga ang nagmayat, ti pa nagkantam. Wenen. Kit agyaman nak iti pa nga presaryo iti boses ko. Regina, apaman na malpas ti trabaho kaya opisina inton bigat. Mapantay ti balay ti gayam ni Amanda. Anya? Masapul nga agsublin dito iti anak mo. Iti kasta, mapagsaritaan tayon ti may papani ti panagkalaysada kini Robert. Sana mabalin at ti kayat nalatan ti masursurot. No bilang mapasubli ta dito iti anak ta. Pangasim ta di mo kumadangran. Kasarita ta kumana sayaat. Anya nga iti ammom. No iti day ta nga aramidon ta. Kat umanugot iti kayat ta. Jak maikari, ajak madangran ti anak mo, nusukiren na ti kayat ko. Naragsak ka pa nagkasangay mo, Leo. Agyaman na, Nana Luisa. Ay na, kasla kaano laang iniubing ka. Ita, marukan. Kat sigurado nga iti saan nga agbayag.
Mga sawa kan, baro. Di na namet. Kasano ko maamang asawa katawan pa'y nobya. Mangsapol kan iti babae nga ayatem. Kat ikalay sam adagos, apaman asong batang na ka. Iti kasta, addan tumanen maladaga nga aw-awir ko. Madanon to kadilat taday tagundaway. Di ka agapura. Gaputa ubingak pa'y. 30 pa'y lang. Ngambarok. Addakan iti husto nga edad. Iso mabalin mo ti mga sawa. Kaya't ko pa iti agaywan iti agbalin to nga anak yu iti asawa. Kabayatan anapigsaak pa'y. Awan ka di. Mabit lang Asitgak ti leader ti banda. Tadamagak numano ti bayada kadakwada. Agyaman kami unay, iti panangimbitaryo kada kami. Nagtukar iti kasangay yo, sir. Anya itayan tinagan yo? Leo tinagan ko. Oh, Sir Leo. Syakmot ni Sander. Kat dagito yung kakadwak. Daman da kanya ni. Naragsak ka pa nagkasangay yo, Sir Leo. Naragsak ka pa nagkasangayo, sir. Agyaman Awan gayam. Nagmayat ti panagkantam, Miss Amanda. Nagmayat adangdanggan ti boses mo. Agyaman sir. Katangay magustuak ti serbisyo yo. Ikang kayo ititip. Ay na. Pagyamanan milaunay, Sir Leo. Leo, adda nadlaw ko ken kaitay. Kabayatan ti panakisaritam kadagiti miyembro ti banda. Anya day tanana. Kasta unay, ti panang mat-mat-mat mo iti napintas a babae. Tay nalaing ako manta. Da kayo talaga nana. No anya laditan ti madmadlaw yo. Ibagaman kanyak ti podno barok. Kurso nadam jay babae a napintasan niya. Oh, apa yun? Kit-kitain at matlatan barok. Awan dakas na, no ang kurso nada kakankwana. Panagkunak kat balasang pailaang. Kat no bilang tagkita kayo manan, padasem adawatan ti cellphone number na. Iti kasta, adanton kasarsaritam. Saan la puro trabaho ti in-into na ram. Ay, sayang. Sayang talaga. Oh, tanya ti sayang. Sa anak man laan nakapagpapicture kay ni Sir Leo. Anya? Uy, masaya siya ngayon. Amom gayam. Italamanan ang makitak ti panagisam mo. Kan madlaw naragsak ka. Diyak man ang muno apay kastoy ti marikrek na kita. Talaga nga inspirado aksi ka. Ay na, kanayon ka akasta Amanda. Naragsak kan nakaisam. Gamin, adda arumwarte kinapintas mo. Anda ko siya nagsardang iti batog. Asino nga tamot ti nga ilim? Mabit lang Mapan ko kitaan no asino ti dimtan. Naimbag nga oras yo, Ma'am Regina, Sir Arturo. Nakaumay kayo man dito'y balay mi. Ada ka di gagara yo? Imay kami dito, oya. Tapno sa kunan mi ni Amanda. Amumi nga da dito iti anak mi. Ha? Irwar mo ti anak mi. No di mo kayat nga agiskandalo kami iti mismo abalayo. Sika amamirmiraon. Mama, Papa, saan ang masapul nga agiskandalo kayo? Gaputa sumurutakmat kada kayo iti panagawid yu iyabalay. Nasayad mata sumurot ka kada kami. Ala amundag iti gargaret mo. Taagkawid tayon. Huston, Papa! Talaga natanggan ti ulo man niya. Talaga saan na kami adenggan? Saan mo ka diya maawatan timbagak, ha? Masapol ang kalaysa ka ni Robert. Tapno saan ang malugi ti negosyo tayo? Saan nyo ka di ang maawatan tiriknak, Papa? Kinunak matanadyak pa'y kaya ti makiasawa. Gaputa adupay ti arapap ko iti biyag. Kan may saan ko mat ngay ayatan ti
lalaki akayat yo para kanya. Ngam ipilit yun at tati kayat yo makikalay sa akin ni Robert. Bagiyo lang tamuyo panunutan. Selfish kayo, Papa! Talagang awan, Sir Bim nga naga. No apay mat ngamin, asikapay la tinagbalin nga anak me. Angem uray di mo kaya ti pa ikalay sa akin ni Robert. Awan ti maramidam. Aging nga da ka iti poder ni. Da kami at ti masurot. Kat awan karbengam amang sukir kada kami. Matuloy nga ta, tikalay sa da Robert, kan Amanda. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy ti seryeta ita alawas ana paulwan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.